Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêrlar Valeriy Georgieviç Sırbu, Gagauziyanın boks sport çeşitlerindä trener. Zaman hayır olsun sizä, Valeriy Georgieviç. Çok saa olun, ani katıldınız büün bizim kulübümüzä. Saa olun, çaardınız efirä. Hem dä prizörlar, altın prizörlar, bu Sergey Zlatov. Zaman hayır olsun, Sergey, sizä. Çok saa olun, katıldınız, geldiniz büün bizim efirimizä. Hem dä İvan Arnaut. Siz dä çok saa olun, zaman hayır olsun sizä bizim studiyada. Здравствуйте, спасибо за приглашение. Nicä bileriz, bu günnerdä başardı kendi işini Moldovanın çempionatı boks sport çeşitindä 13-14 yaşında üürenicilerin aralarından, angısı sürttü kirez ayın 13-ündän 17-sinädän. Yarışmalara katıldılar sportçular avtonomiyadan da, ikisi büün bulunêrlar bizdä studiyada, nicä taa ileri tanıştırdım. Valeriy Georgieviç, annatsanız, bütündän kaç kişi katıldı Gagauziyadan Moldovanın çempionatına boks sport çeşitindä? Bu çempionat geçti Orgeev kasabasında. Bu çempionatta toplandı 125 kişi bütün Moldovadan. Bizim Gagauziyadan üç kasabadan vardı boksörlar: Vulkaneştän, Çadırdan hem Komrattan. Annatsanız, nasıl bütündän geçti çempionat, hem dä nesoy güreştilär bizim sportçular, nesoy oyunnarı onnar gösterdilär, çünkü, nicä sölediniz, 100-dän zeedä en kaavi Moldovanın sportçuları katıldılar bu çempionata. Bu çempionat geçti çok islää, çok islää uurda. Bu çempionatta çok kaavi boksörlar vardı. Kim bıldırlar çıktı çempionat Evropasına, kim oldu çempion Moldovı. Bizim boksörlar gösterdilär çok ii rezultatlar, ama bän istärdim, ani düşünärdim, ani olaceklar daa islää rezultatlar. Ama ölä oldu, ani ringta kim taradı, kim tarattı. Bizim Komratskaya ДЮСШ getirdi iki altın medal hem iki gümüş medal. Siz istediniz sölemää, ani siz umutlandınız, ani getireceniz taa zeedä altın medalleri? Da, bän düşünärdim, ani biz getirecez üç altın medal, hem orada olacek gümüş dä bronz medal, no oldu, nicä oldu. Lääzım işlemää ileri dooru da ispravlät etmää kendi aşıpkalarını. Ne dolaştırdı sizin fikirinizä görä, sizin bakışınıza görä, nicä treneri kazanmaa deyni üçüncü medali? Benim bakışım, bän gördüm, ani psihologiçeskiy dindiydi, hem etmedi birazçık kuvetlän üçüncü raundda вложиться olmaa. Hem birazçık ateş gözlerdä yoktu. Nicä bän gördüm bir taraftan. O lääzım olacek işlemää dä, deyni bu ateş dursun da, daa öteyä dooru başka medallar getirmää. Bän sanêrım, ani Allahın yardımınnan olacek hepsi islää, çünkü görersin yannışlıklarını ringta da, ondan sora savaşêrsın çalışmaa maasuz bu uurda, üüretmää sportçuları, nesoy kendini kullanmaa hem dä nesoy lääzım olsun halis. Çempionatlar, turnirlär, onnar nicä bir ekzamen. Biz işleeriz sportzalda, no burada уже göreriz, neylän, над чем нужно работать, ne ispravlät etmää. Ne doorutmaa, ne angı uurda lääzım çalışmaa. Dooru. Sergey, sän kazandın ilk eri çekidä 57 kilo. Kazandın altın ödülü. Kiminnän güreştin hem dä zordu mu ensemää sopernini? Первый свой бой я провёл с боксёром из Окницы. Я его завершил в первом раунде досрочно. Второй бой для меня уже был немного психологически сложный, потому что я боксировал со своим противником уже второй раз в прошлом году в финале. И немного был равный бой, и дали победу моему противнику. И в этом году уже я закончил бой досрочно во втором раунде. Çok mu hazırlandın Moldova devletin çempionatına boks sport çeşitindä deyni? Да, я практически уже с того года, я сразу после Молдовы, с того года я начал уже работать над ошибками, смотреть, какие ошибки есть, исправлять. Elbetki, burada çok sana yardımcı olêr trenirovkalarda senin trenerin. Конечно, Валерий Георгиевич, он перед боями очень сильно поддерживает, во время боёв он хорошо поддерживает, и он никого не оставляет без внимания, всех во внимании. Kısmetlisin, ani bölä trener seni hazırlêêr herbir çempionata, ölä mi? Да, я очень рад, что у меня есть такой тренер. İvan, sän dä kazandın ilk eri çekidä 60 kiloda, hep getirdin Gagauziya altın medali. Kiminnän sän sportçulardan güreştin, kaaviydi mi senin soperniin? Первый бой я провёл с соперником из Гриманкауца. Соперник был выше меня. Благодаря тренеру я его выиграл досрочно. Второй бой тоже был для меня психологически сложным, так как с этим соперником я выходил третий раз. Но тоже благодаря Валерию Георгиевичу я его выиграл. Elbetki, büük yardım, çok kuvet koyêr sizä sizin treneriniz, nicä taa ileri söledim, Valeriy Georgieviç, katılmaa deyni türlü uurlarda çempionatlarına, söleyecez, Evropanın çempionatına, Moldova devletinin çempionatına, dünnenin çempionatına, ölä mi? Тренер помогает вам в подготовке туда? Да, тренер помогает нам, подготавливает нас очень хорошо. Психологически. Çok saa olun. İsteerim, saygılı siiredicilär, sölemää, ani büünkü bizim kolbermemizdä katıldı İvan Arnaut, angısı ilk sıra bulunêr televizionda, onun için birazcık dalgalanêr. Çocuk bilmeer bizim ana dilimizi, ama sanêrım, ani hepsi annaşılêr, ne o söleer. Valeriy Georgieviç, uşakların sayısı boks sport çeşitindä yıl-yıldan zeedelener mi? Çünkü biz bileriz, ani siz trener çalışêrsınız 10 yıldan zeedä, 11 yıl deyecez, tezlää vakıtlarda olacek. Gagauziyanın gençlerin var mı havezleri zanaatlansınnar maasuz bu sport çeşitindä? Havezleri var, dooru. Uşaklarda da zanaatlanmaa bu vid sportuylan. Ama olêr problemalar da, ani uşaklar uje bitirerlär, söleyecez, 9 klas, 12 klas. Sora onnar isteerlär kazanmaa deyni, olsun birkaç rublisi, ani elementarno giinmää, imää. Problema, söleyecäm, ani biraz finanslarda, no uşaklar hep kadar zanaatlanêrlar, gençlär zanaatlanêrlar. Problemalar için birazcık taa sora biz taa derindän, sanêrım, annadacez. Ama bakmadan bişeyä, ne finans tarafından problema, nicä sölediniz, hep kadar siz çalışêrsınız bu uurda, üüsek uurda hazırlêêrsınız bizim sportçuları, tanıştırsınnar, belli etsinnär Gagauziyayı herbir çempionatta. Da. Sergey, bu diil sizin ilk medaliniz. Bakêrım, büün getirdiniz beş parça. İsteerim söleyäsiniz, neredä onnarı kazandınız? Наверное, первая медаль — это с чемпионата Молдовы прошлого года. Var nasıl kaldırasın, gösteräsin onu. Чемпионат Молдовы прошлого года. Я завоевал её ещё в том году. В финале я вот уступил своему сопернику и принёс в Гагаузию уже второе место. Вторая медаль — это с Чадыр-Лунги. Вот она. Вот она. И её я принёс тогда первое место. Это был турнир. Я отбоксировал с чадыр-лунгским боксёром, победил и принёс в Гагаузию уже золотую медаль. Следующая медаль вот уже опять же с Чадыр-Лунги. И также занял первое место, и уже ещё одна золотая медаль. И вот с чемпионата Молдовы по боксу уже среди школьников моя Hodullanêrsın mı kendi ödüllerinnän, sölesänä? Да, я доволен своими результатами. Конечно, нужно работать, ошибки всегда есть, но пока что имеем, что есть. Çünkü bu pek büük zenginnik diil sade sana, senin anana, bobana, söleyecez, yakın insannarına, hısımnarına, ama bu büük hodulluk bütünnä Gagauziyaya. Allah yardımcı olsun da ileri dooru da tölä çalışasın, bu uurda zanaatlanasın, bokslan da getiräsin taa çok-çok medali Gagauziyanın sergilerinä. İvan, artık siz sölesiniz, nesoy duygular kapladılar sizi, açan işittiniz, ani ensediniz, kazandınız ilk eri, ilk altın ödülü? Какие чувства у тебя, когда ты выиграл? Когда я выиграл чемпионат Молдовы, чувство гордости, радости, что я не подвёл тренера, вышел, показал, на что я способен. Большое спасибо Валерию Георгиевичу за то, что тренирует нас. Neçin maasuz siz ayırdınız boks sport çeşitini? Çünkü bileriz, ani zanaatlanêrsınız bu uurda, nicä taa ileri söledim, 3 yıldan zeedä. Я выбрал именно бокс, потому что с детства видел бои. Очень было интересно попробовать, тоже потренироваться, посмотреть, что это такое. Понравилось, и начал тренироваться, выступать. Seversin mi bu işi? Beenersin bu boksu? Bu sport çeşidi? Да, бокс мне очень нравится. Sergey, yok nasıl sormayım sizä dä, 3 yıl, şindi birkaç sıra söledim, ani zanaatlanêrsınız, gezersiniz trenirovkalara, üüsek çıkışları gösterersiniz, belli edersiniz, tanıştırêrsınız Gagauziyayı sade ii taraftan. Neçin maasuz boks sport çeşidi? Я с детства смотрел по телевизору, там, меня папа раньше утром будил, я с ним по телевизору смотрел бои, болел за боксёров. Мне было интересно всегда, что это такое. И я захотел заниматься тоже боксом. Мне очень сильно понравился вид спорта и вовлёкся так, что... Valeriy Georgiç, ne lääzım yapılsın, ki bizim avtonomiyada boks ilerlesin? Çünkü bileriz, ani türlü sport çeşitleri kaavileştirerlär insanın güüdesini, insan taa saalıklı olêr. Bizdä lääzım, Komratta bän söleyecäm, te bän işleerim DÜSŞA-da, bizdä var sportzal, biz тренироваться olêrız ikinci şkola, ну, второй школа тренироваться olêrız. Bizdä yok ring, söleyecäm, ani ring yok. Biz kendimiz yaptık troslardan bir kvadrat da orada uşakları üürederiz. Problemalar, sanêrım, ani lääzım uşakları поощрять etsinnär birazcık, taa достойно, taa islää. Neçin ki onnar всего себя отдают этому виду спорта, потеют, отказываются от многого. Но, я думаю, нужно, чтобы их поощряли, и всё будет хорошо. Они будут также заниматься, потому что многие ребята занимаются до 18, до 17 лет, до девятого класса, до 12-го, потом они забрасывают, они уезжают кто за границу, кто работает, потому что просто чисто боксом ты не сможешь заработать. Ну, для себя чисто, если позаниматься, и всё. Artık 11 yıl zanaatlanêrsınız, bir erä gitmeersiniz, bakmadan bir şeyä. Koyêrsınız bütün kuvedinizi, ki boks ilerlesin bizim Gagauziyada. Hazırlêêrsınız, söleyecäm, ani üüsek uurda uzmannarı. Da. Bendä, bän kaç yıl işleerim, bendä taa otpusk olmadı. Biz hep, çempionat Moldova bitti, hazırlanêr çempionat Evropa. Birisindän bitti, öbürsündän gideriz dä. Biz herzaman bu iştä, bu zanaatta. Sizä deyni boks, bu sport çeşidi ne söleer? Söleer bana, ani nikogda diil lääzım сдаваться olmaa. Naşta olmasa, lääzım herzaman gitmää ileri. Sergey, neylän zanaatlanêrsınız büünkü günnär, bezbelli, bän sanêrım, hazırlanêrsınız Evropanın çempionatına. Да, мы с Иваном готовимся на чемпионат Европы. Сейчас в Комрате проходят сборы, юниоры и некоторые школьники. Вот мы, получается, в спортлицее проходят сборы, и мы там готовимся на чемпионат Европы. İvan, siz dä hazırlanêrsınız, ölä mi? Evropanın çempionatına. Да, тоже готовимся к чемпионату Европы. Упорно готовимся, тренируемся каждый день. Kaç uşak büünkü günnär hazırlêêrsınız Evropanın çempionatına? İki kişi, no var taa bir, kim kaldı bizdä ikinci, no orada 50-50. Neçin ki öbür boksör, kim kaldı ilk, ona gitmää istedilär, to biz gidecez. Ölä sanêrsam, üç kişi gidecez. Если рубли taa bulacez, to hepsi olacek. Hepsi problema para tarafında bulunêr, ölä mi? Da, no bizim şkola lääzım, DÜSŞA lääzım rubli versin, deyni biz gitmää çempionat Evropaya. İtaliyada neredä bulardınız kolaylık almaa deyni para? No, herzaman, no, te, bizim şkola yardım edärdi. Ne bulardı rubli. No, bulurlar, şkola verdi uşaklara. Hep ölä iki kişi hazırlanêr çempionat Evropaya. Onnara rubli verdi, no bän, bana yoktu rubli, bän обратиться oldum управление молодёжи и спорта. Onnar yardım ettilär bana genä rublilän dä. Bulduk rubli da gittik bir erdä. Если uşaklarda yok kendi treneri, öbür trenerlär buna pek düşünmeerlär. Onnar pek düşünerlär kendi uşaklarını. Onun için bizä lääzım deyni uşaklar, boksörlär gitsinnär kendi trenerlerinä. Trener taa islää biler onnarı, herbir taraftan onnara yardım eder. Sponsorlar bu yılların içindä yardımcı oldular mı sizä? Sponsorlara pek bän yaklaşmêêrım, уже dostum yardım eder, no bizä ölä по мелочи yardım eder, zala naşey lääzım orada, kovёr, по мелочи, перчатки. Büünkü gün hepsi mi koşulları var sizin okulunuzda, sport okulda, uşaklar deyni zanaatlansınnar bokslan? hepsi var, кроме ринга. Груша var bizdä, перчатки var, желание var zanaatlanmaa. Ring yok hem kendi zalımız, yani biz var nicä yapmaa, düzmää, hepsi olsun nicä lääzım. Kendi odanız yok? Oda, annamadım. Zal. Zal. Ne, ne, biz zanaatlanêrız ikinci şkolada. Geçirer trenirovkalar. Nu, orada uşakların sport zalı, biz orada заниматься olêrız. Büünkü günnär kaç uşak gezer okula? Bendä iki grupa var. 50 kişiyä yakın, 50 kişiyä yakın. Onnarın arasında var kızlar da. Te uşaklar, angıları çekederlär zanaatlanmaa sportlan, onnar giderlär bitkiyädän mi, söläseniz, osa hepsi etişmeer? Hepsicii gitmeerlär. Boyunca bir erlik, bir anda kalêrlar hem kaavilär. Bizä burada çok zorca olêr. Психологически, зачем sän çıkêrsın ringä, orada çıkmêêrsın просто oynamaa, orada ilişerlär dä. Da o için burada kalêr hem kaavilär. Söläseniz, ne soy problemalarlan taa karşı gelersiniz? Sölediniz, ring yok, hem dä yok sizdä para. Elbetki, bunnar büük problemalar. Taa neylän karşı gelersiniz gidip Evropanın çempionatına, söleyecez, Moldova devletin başka yarışmalara? Bir taraftan te baktın, forma, te bän уже çok çempionat Evropa kendim gittim, nicä boksör hem nicä trener gittim. Çoyunda var kendi formaları. Sizdä yok forma da? Nu, biz kendimiz, kendi rublämizä alêrız forma. O işte bir problema çıkêr. Biz gideriz komanda, görünsün, ani orada komanda, diil ani просто nesä kişilär yoldan almaa. Hem nesä problema ne soy. Ani именно bizdä bir yandan lääzım выездlär bizä yapmaa. Diil ani без практики sendä olmayacek bişeycik. Şkola, это, тренировка da одно, sän yapêrsın в парах, sän уже kendi protivniklän bilersin. Грушalarda işleersin, o bir. Ama sän çıkêrsın başka protivniklän, orada nicä söleyim bir ekzamen gibi. Sän lääzım bulasın anahtarlar deyni taramaa o kişiyi. Sölediniz, büün iki grupa var sizdä, Da. 50 uşak. Nicä belli edersiniz onnarı, etişiklär mi onnarı, söleyecez, nesoy yarışmalara, nicä siz onnarı gözledersiniz? Bän çekederim, bän hepsini, bendä yok ölä, bän kimseyi almasam, hepsini alêrım. Da со временем onnar göstererlär, ne onnar var nicä yapsınnar, ne yakışmaa yapsınnar. Nu, vakıt, vakıt. Hepsindä var данные, любой kişi dä var nicä zanaatlansın. Nu, lääzım evdä dä birazçık yardım etsin uşaa, психологически поддерживать etsin onu. Hem dä trener dä lääzım yardım etsin ona. Kaç sıra aftada geçer sizdä trenirovkalar okulunuzda? Bizdä beş kerä aftada geçerlär. Beş sıra. Da. Her gün, pazertesi, cuma da? Da, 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 da. Subota hem pazar bizdä yok trenirovka sade. Kaç vakıt? Bir grupada 2 saatlık, 2, 2,5, ne zaman nicä geçer. Siiredip bu programayı, bekim çoyu insannar isteyeceklär kendi uşaklarını vermää maasuz boks sport çeşidinä. Sizin büün var kolayınız onnara danışasınız. Kim isteer заниматься olmaa bokslan, Комратская ДЮСШ всех ждёт. Если что, тренировки проходят во второй школе. Всех рады видеть. У нас дружная команда, сплочённая, поддерживает друг друга, помогает. Kaç bu 11 yılın içindä altın ödül getirdilär sizin, söleyecez, sportsmenleriniz, sportçularınız? Bän ne günü düşünärdim bu voproslan, deyim, sayayım, kaç kişi, deyim, lääzım olacek saymaa. İlk medal çempionat Moldovadan bizdä 2016-cı yıldan Varban Roman getirdi. Sora o yılda da Roma kaldı ilk, diil ilk, hem üçüncü çempionat Evropada по школьникам, hepsi bu возрастта. Te o ilk medal, ama bän saymadım hepsi medallär. Açan ikinci sıra gelecez, sora sayacam da söleyecäm. Ama çok var. Var, var, var. Altın prizörları büünkü musaafirlerimizä bän sordum, neçin maasuz ayırdılar bu sport çeşidi, boksu. Yok nasıl sormayım sizä dä. Ne sizi baaladı bu sportlan? Bu sportlan beni baaladı genä, ani bu соревнование tarafı, lääzım herzaman соревноваться olmaa, bakmaa, kim daa kaavi, kim daa hızlı, kim daa резкий, внимательный. Hem bu sport çok закаляет seni психологически, sän психологически устойчивый kişi olêrsın. Любой problema da olmasa, sän bakêrsın buna холодной головой. Burada yok sendä nervat olmaa, titrämää. Sän спокойненько, sän her gün geçersin bir yandan. Görersin, naşey, nicä o ringta, ring pek zakalätti. Te artık siz kaç yaşından çekettiniz zanaatlanmaa? Bän çekettim. Nasıl siz geldiniz bu sporta? Bän hep söleyecäm, bän uje rahmetli bobamnan her sabaa bakardık, nicä her sabaa, по субботам, на выходных olardı boks. Da biz bobamnan her sabaa bakardık. Как раз oradan da benim bu желание oldu заниматься olmaa именно bokslan, da. Da o 2003-üncü yılda bän поступать ettim sport liţeyä. Neredä üürendim, nu, 12-nci klasa kadar. Da o 2003-üncü yıldan 2019-uncu yıla kadar bän hep zanaatlandım, çok medal getirdim, чемпионат Moldovalardan. Nu, oldum участник чемпионата мира, Европы. Bir yıl даже da beşinci kaldım чемпионат Европада. Bän sayêrım, kendi medallerinizi bilersiniz sayısını. Kaç sizdä var büünkü gündä? Bilmedim, bän topladım da bir torbaya, onnar bir torbada durêrlar, bän saymadım. Nu, çok var, kubok, medal var. Kimdi sizin treneriniz? Benim trenerim dä Ştarali Namazoviç, angısı тренировать etti sport liţeyda. Te o genä üüretti çok islää işleri. İsteerim ona sölemää çok saa olsun, ani o zaman nicä bir trener, nicä bir boba üüredärdi bizi diil pak nicä boksirovat etmää, nicä olmaa bir islää insan. Pişman diil misiniz, ani ayırdınız boksu? Нет, hiç diilim pişman. Olsun taa bir ki bän ayıracam hep yolu, no заниматься olacam taa islää hem savaşacam taa ii, taa islää medallar getirmää. Taa осознанно заниматься olmaa. Çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, sizin büün var kolayınız, Sergey, danışasınız hepsi gençlerä, kim o büünkü gün zanaatlanêr nesoy sport çeşitinnän. Var nasıl boks uurunda da. Buyurunuz. Можно обратиться. Ne var nicä onnara söleyäsiniz büün kazanmaa deyni nesoy erleri? Наверное, нужно верить в себя, понимать, что возможно всё, и никогда не нужно отходить назад, отставать. Всегда нужно только стараться идти вперёд и верить в себя больше всего. Если веры в себя нет, то ничего не будет. И твои пожелания, Иван? Надо ничего не бояться. Если что-то захотел, поставил себе цель, надо идти к этой цели. И все преграды на пути переступить их. Elbetki, siz dä var nasıl şindi bütündän hepsinä danışasınız. Taa bir sıra söleyäsiniz te o kişileri dä, o sportçuları da, angıları getirdilär gümüş ödüllerini dä. Ребят, всем хотел бы пожелать, чтобы они ставили себе цели. Без разницы, какая цель, большая, маленькая. Нужно, чтобы была вера и желание работать, трудиться, потому что без труда ничего не будет. Хоть у тебя и будет и талант, данные, но труд нужен, трудиться обязательно нужно. И у вас всё будет хорошо. İşlämedän bişey olmêêr. Da, işsiz bişey olmêêr. Gagauziya radio televizionunun uzmannarı da kutlêêrlar maasuz sizi nicä treneri olarak, angısı bölä uurda üüsek çalışêr da bölä, söleyecez, prizörları, altın prizörları hazırlêêr hem dä belli eder, tanıştırêr bizim Gagauziyayı. Saygılı siiredicilär, bölä laflarlan başarêrız büünkü bizim Gagauziya gün-gündän programasını. İsteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundular Valeriy Georgieviç Sırbu, Gagauziyanın boks sport çeşitindä trener hem dä altın prizörlar, bu Sergey Zlatov hem dä İvan Arnaut. Bän sizä söleyim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmalaradan kalın GRT kanalında.